¿Te despiertas con dolor de cabeza casi todos los días? Lo sorprendente es que el problema pudo haber comenzado mientras dormías. Muchas personas aprietan los dientes durante horas sin darse cuenta. Esto se conoce como bruxismo nocturno. Esa tensión constante puede sobrecargar la mandíbula, las sienes y el cuello, y al despertar aparece el dolor de cabeza. Si esto te ocurre con frecuencia, vale la pena investigar si el bruxismo está contribuyendo a tus síntomas. Agenda una evaluación con nuestro equipo en Santiago Health and Healing y descubre qué está causando tu dolor de cabeza al despertar.